Dan kad kanpanny pour eleksyon Lasanble Nasyonal ki pou fer byento, SBC i kontinyen avek bann progranm politik an faver bann parti politik e kandida endepandan. Ozordi nou prezant ou progranm an faver bann kandida ki pe debout dan distrik Grand Anse Praslin, La Digue ek bann zil pros. Tou bann pwennvi ki ganny eksprimen dan tou bann progranm i pwennvi sa parti oubyen kandida e pa neseserman pwennvi SBC. Premye entervenan pour distrik Grand Anse Praslin pour an faver kandida SPNM, Richard Leone Ryan Bossy. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lekritir byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. Zabitan Grand Anse Praslin, i en plezir konman lider SPNM pour prezant zot nou kandida, Richard Bossy. Richard Bossy i aze 45 an, i en papa trwa zanfan, in marye e i osi en lider spirityel. Richard i annan en gran lannen leksperyans dan lapes e i menm osi en biznesmenn e in fer plizyer biznes lo Praslin. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lekritir byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. Zabitan Grand Anse Praslin, mon apel Richard Bossy. Mon deside pour zwenn mouvman SPNM pour mon partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal. Pandan mon bann letan ki mon'n pas kot bann lakour e pandan letan osi ki mon'n la lo Praslin, i annan bokou size, bann size vreman enportan, pertinan, ki pa pe ganny adrese dan nou distrik e osi lo nivo nasyonal. Enn bann size se ledikasyon. Si zanmen, ler mon pou ariv dan Lasanble, mon pou pouse pour adrese ki size disiplin dan lekol i ganny revwar, ki osi, si posib, amann bann lalwa pour ki bann nivo disiplin i ogmante, ki bann ansenyan i ganny plis zot drwa, plis proteksyon dan lekol. En lot size ki mon pou pouse, ki progranm spirityel i reganny son plas dan lekol, ki bann zanfan, sa i pou enn bann fason e solisyon ki pou ede dan bann problenm sosyal, problenm disiplin dan lekol. Le moman ki zanfan pou antre dan en progranm spirityel, nou kapab vwar dan plizyer pei ki sa i ede pour sanz mantalite bann zanfan. E osi nou pou pouse pour revwar, akoz pandan mon bann parkour, mon'n pase partou, mon war bokou ansenyan ki annan konsern avek zot kondisyon travay, zot bann skim travay. E le moman ki pou annan, mon pou osi ede dan Lasanble pour pouse ki sa bann skim, sa bann kondisyon travay bann travayer ledikasyon i ganny amelyore. E osi pour bann travayer lasante dan distrik Grand Anse Praslin, lo Praslin antye. I annan bokou bann problenm ki'n ganny met devan par bann travayer pour plizyer lannen e ki pa'n zanmen ganny adrese. Sa i fer bann travayer vreman fristre e bokou i pe pran bann desizyon ki zot anvi arete, akoz zot pa pe war zot lavwa ganny tande. E mwan, mon pou enn ki pou pouse ki lavwa bann travayer lasante lo Praslin pou ganny tande dan Lasanble. I annan en problenm, parey plizyer lannen la, ki pa'n ganny adrese, i annan bann staff, bann travayer lasante, bann ners ki toultan on call, e zot bezwen al marye avek pasyan, e parfwa i arive ki zot bezwen al osi lo bato avek pasyan marye. E menm parfwa lo bato Coast Guard, 2 zer, 3 zer bomaten, e bann ners, zot pa kapab al lo lanmer. Menm parfwa zot anvi refize, me zot travay koumsa, zot bezwen ale. Me parfwa nou vwar pour dir ler zot ale, sa ners i pli malad ki pasyan. E sa nou pou pouse ki i pou bezwen en solisyon pour sa, si sa pa fodre sa bann ners al lo bato, si zot pa kapab. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lekritir byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. E pandan mon bann letan travay, mon osi pe travay avek touris. Bokou touris i konsern, parey nou vwar ki lo Praslin i annan bokou letablisman touristik, i annan bokou lotel five star. E nou pe vwar pour dir problenm pour transport bann pasyan lo Mahé, si zanmen i ariv en emergency. Nou pe vwar ki i pran bokou letan, ou bezwen al rod avyon, charter. E mwan mon pou enn ki, sa dimoun ki pou pouse dan Lasanble, ki en zour i ava arive ki Praslin i ava annan en avyon ouswa en elikopter medikal ki pou reste standby lo Praslin, si, pour okenn bann moman ki annan bann emergency, ki nou pa bezwen espere al rod avyon, rod helicopter si annan pour charter, ki ava la disponib pour nou kapab fer sa transportasyon pli vit pour sa dimoun ganny son tretman spesyalize. Mon pou pouse dan Lasanble osi ki pou annan osi ki lo Praslin osi, i ava kapab annan en sant detox, kot bann zenn i a ganny sa fasilite pour zot osi kapab antre dan bann progranm, pa parey methadone, me bann lezot progranm ki zot kapab ganny anmase, parey in ganny fer lo Mahé, ki zot osi zot kapab ganny sa led e sa fasilite lo Praslin. Mon pou osi fer sir ki lavwa pep Grand Anse Praslin i ganny tande. E pour mwan konn zot problenm, mon pou fer sir ki tou le mwan, nou pou kapab annan en rankont dan sant kominoter, kot tou dimoun i ganny envite pour vin adres zot problenm, ki problenm ava ganny diskite, e mwan mon ava vin sa enn ki pou anmenn zot problenm dan Lasanble, kot demokrasi ava ganny etabli, e fer sir ki zot lavwa, lavwa pep Grand Anse Praslin i ganny tande. Vot Richard Bossy, vot SPNM. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lankri tre byen. Avek SPNM, Sesel pou al byen lwen. Remet pouvwar dan ou lanmen. Ou ti pe swiv progranm an faver kandida SPNM, Richard Lionnet Ryan Bossy. Aprezan, se progranm an faver kandida endepandan, Jean-Baptiste Yvon Esther. Bonswar tou Seselwa, tou spesyalman dimoun dan distrik Grand Anse Praslin, dan mon distrik. E la mon dan vilaz Anse Consolation. Nou'n vwar ki en building, en sant kominoter, ki'n ganny anvair, ki'n ganny abandonnen, i dan larin. Nanryen, tou sa bann gouvernman ki'n pase, zot in build, zot in kit la, zot pa kapab fer li fonksyonnen. Me sa i en eyesore pour nou, dimoun Grand Anse Praslin. Regard son sitiasyon. Eski i akseptab? Eski dimoun i rezouir sa? Akoz nou kit sa koumsa? E mwan, Yvon, letan mon pe vini la, mon le vwar remed pour tou sa la. Mon bann dimoun dan vilaz in koz avek mwan, in dir ek mwan i ti a kontan vwar. Zot annan meyer propozisyon to convert that place for something better, ki pou annan sa attractive pour tourism, pour social, pour everything dan sa distrik. Tou spesyalman kot nou pou kapab vwar, i a kapab annan en art gallery, e kot tou bann artis i kapab montre ki zot annan, menm bann ki fer pent, menm bann ki pe vann zot bann prodwi artizanal. Isi nou Anse Saint-Sauveur, dan sou-distrik Grand Anse Praslin. Praslin ankor toultan zoli, me nou lakot pe ganny afekte, nou lakot pa'n ganny maintain, get sitiasyon koman i ete. Me nou pou bezwen refer tou nou bann lakot, tou spesyalman isi, L'Amitié osi, Anse Corbizeau, partou kot sa lakot pa'n ganny maintain e lerozyon in pran tou, in al avek. Nou pou rebatir. La nou lo oter Plaine Hollandaise, dan Grand Anse Praslin, kot semen ki sipoze konekte Plaine Hollandaise, Grand Anse Praslin, zis avek Pasquiere, Anse Boudin. Sa i en gran proze kot bokou larzan in ganny envesti, milyon, miltimilyon, pour zwenn sa de bout. Me in ariv en moman kot in enteresan, kot semen in perdi, pa konnen kot pou ale pour zwenn sa de bout ansanm. Larzan in ganny zete. E pour mwan, letan mon pe gete, zot in marye de proze ant, sipoze pou annan en dam, sipoze pou annan en semen ki pou konekte lot kote. Dam i tonm dan semen pou fer, semen pou tonm dan dam. La kot konfizyon in arive. Zot in bezwen arete sa proze, e sa proze kot larzan in ganny envesti. Eski sa i normal? Koumsa ki nou depanse larzan taxpayers? Sanmenm sa ki nou pe dir, nou pe devlop Praslin? Ou'n anpay Praslin. Ou'n met Praslin an otaz. E mwan mon pou dir, Praslinois, Partou kot nou pe tate Praslin i so. Tou sa bann problenm partou ki nou pe rankontre. Mon pa pe koz manti. Laprev i la, si zot oule nou al promnen ansanm, nou a vin vwar. Be nou zabitan Praslin, nou pa santi pour dir nou pe ganny trete konman bann lenbesil. Nou pe ganny trete konman bann dimoun ki zot pe fer nou krwar, zis fer nou krwar pour dir sa pou annan, sa pou annan, e zis nou pretend, nanryen ki pa ganny arive. Eski nou serye, nou dimoun Praslin? Kote nou pe ale, nou dimoun Praslin? Nou pou aksepte, kontinyen aksepte bann keksoz parey? Non, nou pa pou kit sa koumsa. Nou, nou le avanse Grand Anse Praslin. E mwan, mon annan en meyer plan. As an engineer, mon annan en meyer plan pour nou retrase sa semen. Sa semen nou pou link Grand Anse avek Anse Boudin, lot kote. E mon pe dir dimoun Praslin, annou aret zet nou larzan. Pa les nou larzan zis zete dimoun ki pa konnen ki zot pe fer. Si ti annan en vre planning dan sa semen, dan sa tranzaksyon, nou pa ti pou arive perdi sa kantite larzan, perdi letan. Depi letan US, sa semen in ganny fer, in konmanse. LDS in pran ladan, zot osi in konmanse, zot osi in zet miltimilyon. Pa'n arive kapab akonpli. Mon krwar pa bann zonm ki ti annan vizyon sa. E bann zonm ki zis zot bann ilizyon pour fer dimoun krwar dan sa ki zot pe fer. Me sa ki zot ti pe fer, ti napa okenn en bon rezonnman deryer. Ti napa en bann dimoun teknikal deryer. Be nou pa anvi vwar sa ankor dan Grand Anse Praslin. Nou bezwen rebatir Grand Anse Praslin dan son prop fason, konman i fodre. Technically, tou bann later, tou bann semen, tou bann lenfrastriktir, fodre good planning. E sa i bezwen ganny supervise, tou sa bann planning. E bann QS i bezwen antre ladan. Kot nou vwar pour dir Grand Anse Praslin, aret anbet nou. Aret fer nou krwar pour dir ki tou keksoz sa ki zot pe fer i byen. E zot pe fer lezot dimoun dan Sesel krwar pour dir keksoz i byen. Kan keksoz zot pa pe fer li byen, e zot pa fer ditou osi, annan pa fer. I ler pour nou sanze. Akoz nou pa met sa kandida ki apropriye, kandida ki annan leker, ki annan lanmour, ki annan sa lentere, sa devosyon pour fer Grand Anse Praslin bouze? Ou dimoun Grand Anse Praslin, ou responsab pour tou sa ki arive. Parski letan ou donn ou konsantman en dimoun, ou donn li pour li fer en travay. Ou bezwen konnen lekel dimoun ki ou pe mete dan sa bann job, tou spesyalman as an MNA ki pe debat e rode anmennen e ki mannyer pour fer Praslin, Grand Anse Praslin, retourn byen lo son nivo. Mersi. Sa ti progranm an faver kandida endepandan Jean-Baptiste Yvon Esther ki pe debout pour distrik Grand Anse Praslin. Prosen progranm i an faver Louis Alvin Mohamed Grandcourt, kandida US. Pour le Lasanble pour Sesel, en vre Lasanble ki senser e lwayal. Vre Lasanble. Zabitan Grand Anse Praslin, bonswar. Mon apel Alvin Grandcourt e mon pe debout konman ou kandida pour Grand Anse Praslin. Ozordi, mon pe koz avek zot, pa zis konman en politisyen, me konman en vwazen, en zanmi e en dimoun ki vreman krwar dan lafors ek lespri nou kominote. An frekant Alvin, mon trouve ki i enn sa dimoun ki frekant fermye an kantite. E nou bezwen bann dimoun koumsa ki pou melanz avek nou, war nou soufrans e anmenmtan donn nou en solisyon. I en zonm ki pare pour ekout lavwa zenn konman vye. Sa kalite karakter ek sa abilite ki Msye Grandcourt i annan, i li sa dimoun ki pou kapab anmenn Grand Anse Praslin lo en lot nivo. Pour bann ki premye fwa zot pe al vote, mon anvi dir zot, ou lavwa i konte. Se zot fitir dirizan, antreprener ek bann ki pou fer sanzman. I en bon dimoun, i annan en bon leker pour tou son dimoun isi Grand Anse Praslin. I touzour pare pour ede. Kan ou pou call li, i pare pour ekoute, i pare pour ed ou. Alvin i en people person, i en man of words, i en dimoun ki nou kapab kont lo li, met nou konfyans dan li. So, Alvin Grandcourt, Grand Anse Praslin. Mon apel Reddy Nicer, premye fwa mon pe al vote, e osi mon pe donn mon vot pour Alvin Grandcourt. Alvin Grandcourt i en dimoun ki koz avek tou dimoun. So alors, vot pour Alvin Grandcourt. Pour tou travayer e bann dimoun ki fer biznes dan Grand Anse Praslin, bann ki gard nou kominote touzour an mars toulezour, mon konpran zot defi, Mon'n viv dan ou soulye, mon'n diriz biznes. Mon konnen ki savedir pas dan bann moman difisil e pa zanmen abandonnen. Mon lobzektif se fer li vin pli fasil pour fer biznes, kree plis lanplwa e konstri bann partenarya ki pou benefisye tou dimoun. Mon apel Ryan, RCM, Medor. Mon pou vot pour Alvin, akoz Alvin i pa en dimoun arogan e i en dimoun ki pou anmenn sanzman dan nou distrik. Pandan sa bann letan ki mon la konman en ansenyan, menm sa dimoun ki la konman sa MNA pour nou distrik, mon pa war kot in regards to bezwen dimoun ki mon war in kontribye. E mon santi ki Alvin i sa dimoun ki pou delivre. Nou pe rod en dimoun ki en people's person, nou pa pe rod en dimoun, nou bezwen dimoun ki kominik ek dimoun. Pour bann dimoun aze, se zot ki rasin nou kominote. Zot lasazes, zot zistwar, ek zot sakrifis in fer nou sa ki nou ete ozordi. Nou pou bezwen siport ou la. Akoz kot sitiasyon i ete, depi lontan, ou ti devret donn nou. Mon pa konnen ki mannyer pour nou fer pour pa gannyen. E la mon krwar ou pou gannyen la. La wi, mon krwar i pou gannyen menm la. La nou pou donn li sa vot. En vot pour Alvin Grandcourt, en vot pour Dokter Herminie. Mon anvi asire ki zot ganny respekte e viv dan dinyite. Nou bezwen onor zot, pa zis avek parol, me avek aksyon. Mon krwar dan linite, dan progre e dan egalite pour tou dimoun. 4 an pase, mon ti zwenn sa lelan LDS, mon ti rod en sanzman. E la, sa lannen 2025, mon pare pour mon kapab vot pour US. Toultan mon'n vot pour LDS, e la pour sa lannen la, eleksyon pour Lasanble Nasyonal, mon pou donn Msye Alvin Grandcourt full sipor, e mon demann tou zabitan Grand Anse Praslin pour donn li zot sipor zot osi. Tou mon lavi ki depi ler mon pe vote, mon toultan donn en vot a bann lepok lopozisyon. Dan mon distrik, i mank en ta keksoz lo nivo kiltirel, e pandan sa 9 an, napa nanryen gran gran keksoz ki'n ganny fer. So, mon'n deside pour mon donn Msye Alvin Grandcourt en vot pour sa enn eleksyon, akoz mon santi ki pou kapab anmenn sa sanzman, anmenn sa revolisyon kiltirel dan mon distrik. Mon pa pe promet zot soley ek lalin, me mon promet pour travay dir, onnet e vre aksyon. Ansanm, nou kapab batir en lavenir meyer pour tou nou zabitan. Annou swazir linite, progre e vre sanzman pour Grand Anse Praslin. Vot pour mwan, Alvin Grandcourt. Ansanm, nou fer li sa. Ki Bondye i beni zot tou. Mersi. Le 27 Septanm, vot pour bann kandida United Seychelles pour en vre Lasanble pour Sesel. Mersi. Pour en vre Lasanble pour Sesel, en vre Lasanble ki senser e lwayal, vre Lasanble. Sete kandida US ki pe debout Grand Anse Praslin, Louis Alvin Mohamed Grandcourt avek son progranm. Prosen entervenan se kandida LDS, Wavel Joseph Woodcock. Fer Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Mon apel Lydia Lablache, mon zabitan Grand Anse Praslin. Pandan tou sa lannen ki mon'n viv isi, mon'n vwar bokou keksoz ki'n ganny akonpli anba sa gouvernman LDS e anba Msye Woodcock konman nou MNA. Si nou fer en pti letour dan nou distrik, mon napa okenn dout ki bokou in ganny fer. Alor, mon pe demann bann zabitan Grand Anse Praslin pour ralye deryer Msye Woodcock, donn li zot vot ankor set fwa si. Lo semen pozitivite avek LDS. Zabitan Grand Anse Praslin, ankor enn fwa, i en privilez pour mon vin devan zot, pour demann zot ankor en manda. Menm avek 2 an ki nou'n bataye avek en kriz lasante e ekonomik, nou ladministrasyon LDS ansanm avek nou Lasanble, nou travay pour refer nou pei e nou zil Praslin, nou distrik redebout lo son lipye. Pandan mon 5 an, mon'n met bokou lanfaz lo bann fasilite e bann servis ki pou benefisye nou zabitan. Parey zot in vwar pour zot menm, bokou fasilite in ganny met an plas. Nou bazar in ganny aranze, nou ice plant in ganny set up, gear store in ganny set up, lofis pour bann zenn dan Grand Anse, e osi nou pouse pour plizyer bann pti semen segonder ganny fer partou dan bann soudistrik. Nou annan en kantite travay ankor pour nou kontinyen fer, e nou pou fer. Plizyer servis in ganny met an plas pour nou bann zenn, pour nou bann madanm ki adolesan o Mahé, zot allowance in ganny ogmante par 5000 roupi, allowance pour bann etidyan, e bokou, bokou bann servis e fasilite ozordi pe ganny donnen isi lo nou zil Praslin. Mwan, mon apel Meda François, mon sorti dan distrik Grand Anse Praslin. Mwan, mon pe demann tou lazenes, tou dimoun an zeneral dan Grand Anse Praslin pour donn Onorab Woodcock ankor en vot pour sa 5 an ki pe vini. E mon konfidan ki i pou fer li sa ki'n reste ankor. Alor, mon pe demann tou zabitan Grand Anse Praslin pour donn Onorab Woodcock en vot ankor. Marc Gontier, Grand Anse Praslin. Lo kote lapes, mon felisit Onorab, Minis e gouvernman konsernen pour sa ki zot in fer. E i ankor annan enn de pti keksoz pour fer, e Onorab la avek mwan menm, mwan, nou pe fight pour nou grandi Alasose, akoz i annan plis bato ki pli gro pe vini, nou annan en ice plant, ki zot kapab zot osi servi sa pour tir en pe presyon lo zot avek en pti bato monte desann. I dan pipeline. Vot pour Wavel Woodcock e Msye Prezidan Ramkalawan. Mon apel Marion Raguin e mon en zenn ki sorti dan distrik Grand Anse Praslin. Onorab Wavel Woodcock in pous bokou pour bann zenn Grand Anse Praslin. In pouse pour bann zenn lo Praslin La Digue ganny allowance, bann ki dan pos segonder e menm liniversite. E byento nou pou annan nou dojo ek nou indoor gymnasium ki pe al konmanse. Vot Wavel Ramkalawan, vot Wavel Woodcock. Mon Luc Grandcourt, ne Praslin, grandi Praslin, konmans travay Praslin, e still mon ankor Praslin. Sa parti ki ti avan la, apre koudeta, ti viktimiz nou, sirtou mwan, lafanmir Grandcourt, Praslin. Nou ti priye pour ganny en sanzman, sa nou ti siporte pour sa sanzman. E sa sanzman in ganny arive, e toultan nou'n par deryer sa. Alors kontinyen, akoz sa larout ki'n trase, e i ankor long pour nou fini ariv kot fodre. Kantmenm sa ki pe al met kandida Grand Anse Praslin kont Wavel, i mon piti, e bon, mon pa pou siport li. Mon pou siport sa ki mon konstri. Vot pour Wavel Woodcock, vot pour Ramkalawan. Dernyen fwa, i ti ganny 54.9, me la i pou al monte pour tonm dan 60. Frer, ser, zabitan Grand Anse Praslin, zot in war travay ki mon'n fer pour nou distrik Grand Anse Praslin e osi pour nou zil Praslin. Nou'n akonpli en kantite ansanm, bokou bann fasilite ki ozordi pou benefisye nou zil e bokou bann nouvo servis ki nou'n anmennen lo nou zil Praslin. Alor, ankor enn fwa, mon demann zot pour donn mwan zot sipor, met zot konfyans dan mwan pour nou kontinyen sa travay ki nou'n konmanse. Nou pa kapab retourn an aryer. No turning back, nou kit li la menm e nou pa pou zanmen les tonbe. Fer Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Sete progranm an faver Wavel Joseph Woodcock, kandida ki pe debout pour LDS Grand Anse Praslin. Prosen progranm i an faver kandida SUM, Marsha Miana Anisha Radegonde. SUM, Seychelles United Movement. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir makoki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi sanzman, nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met Mako dan State House san regre. Mon apel Marsha Radegonde e ozordi mon annan en gran lafyerte debout konman en kandida pour Lasanble Nasyonal eleksyon 2025. Konman en zenn e en fanm determinen, mon'n pare pour mon travay akote zot avek lafatig pour mon met zot lavwa devan. Nou'n war bokou challenge, biznes e welfare, demokrasi dan nou distrik. E sa se avek sa gouvernman ki'n fail nou. Nou bann pasyan ki pe espere pour pas lo bord lasante pour ganny en larepons pour kapab al fer en tretman overseas e osi en larepons pour zot kapab ganny en welfare akoz zot pa permet zot lasante pour zot travay. Nou bann zenn ki dan adiksyon drog, nou la e pare pour travay akote zot, pour met zot dan en skim, progranm pour bouz zot an avan, akoz nou konnen i pa fasil pour zot arive redebout an nouvo. Konman mwan, sa dimoun ki ganny elekte konman sa kandida, mon'n pare pour travay akote zot, pour atrap zot lanmen, nou distrik, pour nou kapab bouz pli devan. Entrodwir en sistenm ki nou kapab empower zot pour zot ganny en meyer lavenir. Zot dir napa lamizer, e mwan mon pa believe ladan. Akoz dan mon door to door, mon'n war bokou bann single parent, zonm, fanm ki pe struggle pour de louvraz, pour zot met zwenn de bout pour zot lakour. E parey zot in war dan nou manifesto, i annan bokou progranm ki baze pour tou lepep Seselwa. E mwan, avek en gouvernman SUM, nou'n pare pour travay tou sa ki nou'n mete dan nou manifesto. I pa zis en promes, i en keksoz ki nou'n kalkil tre byen. Nou'n war problenm sosyal, welfare dan lafanmir, nou'n war problenm fermye, problenm lasante, e sa ki fer nou kapab vin travay konman en gouvernman pour fer en meyer nasyon pour nou Sesel. Nou'n war nou pri lavi isi lo nou zil i vreman diferan anpar ki Mahé. E sa i fer nou war ki dan sak laboutik nou pase, nou war en diferan pri. Me avek nou, SUM, nou pare pour nou travay fer desann sa kou. Zot dir i pa fasil, e sa se en keksoz ki nou kapab byen fer. Nou lepep, ouver nou lizye, regard byen, analize ki nou menm zil, nou Sesel an antye. So, nou napa diferans ant Praslin, Mahé e La Digue. So, donn nou sa sipor pour nou anmenn en meyer kou lavi lo nou zil. Ozordi, mon'n debout en kandida anba SUM, se akoz i pe anmenn en reform pour nou nasyon. En reform ki en pe letan nou pa'n fini war dan nou pei. En reform se en rekonstriksyon dan tou nou biro pour anmenn en meyer lavenir pour nou zanfan e menm pour nou ki ankor vivan. Donn mwan sa vot, Marcia Radegonde, distrik Grand Anse Praslin, pour fer nou travay pli meyer avek zot lavwa e mon lavwa dan Lasanble Nasyonal pour en fitir briyan demen. SUM, Seychelles United Movement. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir Makoki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi sanzman, nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met Mako dan State House san regre. Sete progranm an faver kandida SUM, Marcia Miana Anisha Radegonde. Ou ti pe swiv en seri progranm an faver bann kandida ki pe debout pour eleksyon Lasanble Nasyonal pour distrik Grand Anse Praslin. Tou pwennvi ki'n ganny eksprimen dan sa bann progranm i pwennvi sa parti politik oubyen sa kandida e non pa neseserman lopinyon SBC. Prosen progranm i an faver bann kandida ki pe debout pour distrik La Digue ek bann zil pros. Tou pwennvi ki pou ganny eksprimen dan sa bann progranm i pwennvi sa parti politik oubyen sa kandida e pa neseserman lopinyon SBC. Premye progranm pour La Digue e bann zil pros pou sorti kot kandida SPNM, Edith Bernadette Jacques. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lankri tre byen. ser, frer Seselwa e osi zabitan La Digue, i fer mwan en gran plezir pour entrodwir avek zot Edith Jacques. Edith Jacques i en manman 50 an, i annan en zanfan. Pandan son parkour lavi, in edikater pandan plizyer lannen dan lekol Leta e osi prive. In fer lezot louvraz tel ki sales officer, etsetera. Edith i annan en leker ek en konpasyon pour son zil e son bann zanfan, sirtou bann zanfan. Son proverb prefere i, i pour en kominote pour fer grandi en zanfan. Mon napa okenn dout dan mon latet ki Edith Jacques i meyer kandida pour La Digue. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lankri tre byen. Avek SPNF, Sesel pou al byen lwen. Ser Digwa, Digwaz e bann zabitan Zil Pros. Mon apel Edith Jacques, bokou i konn mwan konman Miss Edith e mon en zabitan La Digue. Sa ki konn mwan, i konn mwan konman en dimoun senp, enn ki kontan enterakte avek diferan kous lasosyete. Savedir, mon kontan enterakte avek bann zanfan, bann zenn, bann adilt e bann ki pli aze. E se pour sa rezon ki avek en gran plezir ki mon'n met mon kandidatir konman en manm Lasanble Nasyonal pour parti SPNM pour Zil Pros. Enn bann ideolozi parti SPNM, konman en manm Lasanble, se ki nou pa pe vin zis reprezant ou, me nou oule donn ou sa sans pour ou partisipe osi, pour ki ou konsern, ki ou nide e ki ou lavwa osi i ganny tande. E sa, nou pou kapab fer li atraver bann rankont regilye kot nou kapab ganny en dyalog, e osi atraver bann platform medya sosyal. Sakenn de nou, nou annan nou rol pour nou zwe pour enpakte nou menm, nou zil e nou lasosyete an zeneral. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lankri tre byen. Avek SPNF, Sesel pou al byen lwen. Mwan, antan en zabitan La Digue e konman en edikater, byennet bann zanfan i en keksoz ki tre pre avek mon leker. Mon ti a kontan trouv plis bann progranm pour ankadre bann zanfan, sirtou pandan letan vakans, pour tir zot en pe lo semen. Pri lavi i vreman en konsern, ensi ki saler minimum, e bokou pe soufer akoz sa. Sa en lot konsern ki nou devret adrese. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lankri tre byen. Avek SPNF, Sesel pou al byen lwen. Bokou zenn in ganny afekte avek sa problenm drog isi La Digue. E sa i en lot konsern ki nou bezwen adrese avek plis viger. Bondye in beni nou avek bokou larises natirel, lo lanmer e lo later. Nou pou pouse ki nou pou kapab devlop nou bann zil ki pou benefisye nou menm e nou pei an zeneral. Lalis i bokou, me parey mon'n dir, mon en dimoun ki enterakte avek tou kous zabitan, alor i pou fasil pour bann zabitan kapab anmenn zot konsern devan pour mon kapab anmenn dan Lasanble Nasyonal. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lankri tre byen. Avek SPNF, Sesel pou al byen lwen. Zabitan La Digue, mon pe demann zot pour donn Miss Edith en vot konfyans, pour li pran nou problenm, pour li anmenn dan Lasanble. Nou bezwen li pour fer tande nou lavwa. Pour sa, i en miss ki plen ledikasyon, plen lasazes, e nou pe demann tou dimoun La Digue pour donn li sipor pour sa eleksyon ki pe vini la. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lankri tre byen. Avek SPNF, Sesel pou al byen lwen. En lot rol en MNA se pour pas lalwa. Tro souvan, bokou lalwa i ganny pase dan Lasanble Nasyonal san ki bann zabitan i ganny sans donn zot lopinyon lo sa bann lalwa. Sa en keksoz, konman MNA La Digue, mon pou fer sir ki, avan ki bann lalwa i ganny pase, mon pou donn sans bann zabitan donn zot lopinyon lo sa bann lalwa. E se pour sa rezon ki mon pou demann zot pour zot vot pour mwan, pour mwan al reprezant zot dan Lasanble Nasyonal. Alor, mon demann zot pour vot pour Miss Edith, vot SPNM e les Bondye fer leres. Vot Edith Jacques, vot SPNM. Pouvwar dan ou lanmen, Sesel nou tann ou lankri tre byen. bon sitwayen. Ou ti pe swiv progranm an faver kandida Edith Bernadette Jacques, kandida SPNM. Progranm pou aprezan sorti kot kandida Rocky Joseph Uranie, ki sorti dan parti United Seychelles. Ou le en vre Lasanble pour Sesel, en vre Lasanble ki senser e lwayal, vre Lasanble. Zabitan Zil Pros, bonswar. Mon apel Rocky Uranie. Les mwan konmans par dir zot mersi pour tou sipor ki zot in kontinyelman donn mwan pandan sa 5 an. Ozordi, ankor enn fwa, mon vin devan zot pour demann zot ankor en manda. Akoz konman en zenn, mon annan ankor bokou kouraz e lafors kontinyelman travay pour mon zoli zil byenneme La Digue e bann zil pros. Ah, Rocky pour La Digue, i byen fer, e nou pare pour donn li ankor en vot. Pandan sa dernyen 5 an, keksoz pa'n vreman fasil dan en Lasanble kot nou ti an minorite. Me menm sa pa'n anpes mwan koze e debat pour zot. Tou Digwa, mon krwar i devret aksepte pour dir pandan sa 5 an ki nou'n andan gouvernman, in anpes li koze dan Lasanble Nasyonal pour li demann keksoz pour Digwa. La Digue, nou annan bann zenn avek kantite talan, sirtou dan spor. Nou bezwen kontinyelman prezerv zot bann talan e fer zot progrese pour zot fer pli byen. Pour en zenn La Digue, mon war sa Rocky in byen travay pour sa dernyen 5 an. Mon kontan pour li. Nou pou donn li ankor en manda 5 an. I pou reste pour son 5 an ankor. Vi ki Sir Rocky in travay pour La Digue apre tou sa letan, mon krwar i pou reste pour MNA pour nou Zil Pros La Digue. Lefe ki mon'n souvan absante lo zil, mon'n kontinyelman persevere e touzour reste konekte avek mon bann zabitan lo en baz personnel ler mon lo La Digue e menm ler mon lo Mahé atraver telefonn. Mon'n fer fas avek plizyer difikilte anba sa gouvernman LDS pour mon kapab akonpli travay e lide ki mon met devan. Tou mon lavi mon'n vot DO, Parti Seselwa, LDS, dernyen lannen pase. La mon deside pour mon fer en sanzman, pour vot pour MNA, Rocky Uranie, e prezidansyel, Dokter Patrick Herminie. Mazorite mon vot mon'n donn depi SNP, apre LDS. Me selman, set fwa si mon'n deside sa promes ki ti dir pou vin fer, me mon pa vwar. Preski nanryen mon kapab dir. Me mon mazinen pour dir US, Sir Rocky avek Dokter Herminie, mon krwar i ava fer pli bon travay ki bannla. E mon mazinen bannla i annan en pe leksperyans osi pour kapab diriz en pei. Me letan mon get mon parti lepase ki mon'n vote, mon pa krwar pou al pli devan. Mazorite vizit e miting La Digue, zot pa'n envit mwan, senpleman pour retir mon prezans e fer mon malis. Pandan sa 5 an, mon'n anmenn bokou konsern, nou konsern devan sa gouvernman ki o pouvwar. Me lamazorite fwa, zot in zwe sourd e fer kont ou. Mon rezon pour mon sanz kote bato, akoz mon pa satisfe, enn, mon dezapwente avek lafason ki pei pe marse, akoz bann promes ki ti ganny fer, nou pa pe war li pe arive. Mon rapel tre byen, mon ti fer kanpanny pour LDS, apre ti fer koalisyon. Sa garaz ki la sipoze kraze a. En ta zot ti vin la, e mon ankor pe depans ladan menm. E mon kek sa mwan. Mon pou toultan annan larzan, mon pou repar li byen mwan. Me selman Rocky pou toultan La Digue. I ankor zenn, me travay pour nou. La Digue, letan ou pou nonm LDS Capricorn, se politik. An realite, mon kapab dir, mon'n senm legren ziska ler in fleri. Mon ki ti enn parmi bann dimoun ki fann papye pour sanzman. Me aparaman, letan sanzman in arive, fransman, mon'n vreman dezapwente. OK? Sanzman ki nou ti pe ekspekte, i pa li sanzman ki nou'n gannyen. Lafason bann arogans, epi mon get keksoz mannyer pe ale, mon vwar pour dir, there's no future, no hope for tomorrow. La Digue, i pa zis en zil akoz i antoure avek lanmer, me i osi en kominote salere avek en douser ki tous leker tou son zabitan. En vre bizou ki nou bezwen a tou pri prezerv son sarm e zwa de viv. L'Union Estate ek nou Grann Kaz i dernyen bout leritaz ki nou zanset in kit avek nou. Me malerezman, anba gouvernman LDS, pe ganny partaze, bout par bout antre dalon. Ser, frer Digwa, nou bezwen pare pour lager kont sa, sankwa nou pou napa nanryen pour kit deryer. pour nou bann zenerasyon ki vini. Alors, fer mwan konfyans, vot pour mwan, Rocky Irani. Mersi. Le 27 Septanm, vot pour bann kandida United Seychelles pour en vre Lasanble pour Sesel. Mersi. Nou le en vre Lasanble pour Sesel, en vre Lasanble ki senser e lwayal. Vre Lasanble. Sa ti en progranm an faver kandida US Rocky Joseph Irani. Se kandida LNS aprezan, Daniel Elson Gamael Marcelin, ki pou prezant son progranm. Talios, nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Zabitan La Digue, mon apel Daniel Marcelin. Konman en zanfan La Digue, ki mon'n grandi La Digue e mon konnen ki struggle ki bann zabitan pe gannyen, mon'n deside pour met mon kandida avek Lalyans Nouvo Sesel pour mon anmenn en improvement. Mon pa pou dir mon pou fer sanzman, akoz sanzman i kapab byen, i kapab mal. So, mon prefere dir mon pou improve keksoz. E dan mon knowledge pour mwan ki mon annan, mon'n pas kot enn de lakour, mon'n koz avek enn de dimoun, e mon'n war ki problenm ki dimoun pe vreman gannyen. Premye pwen ki mon pou tous lo la, se ki temporary housing pour bann dimoun. I en keksoz ki nou kapab aranze pour nou zabitan sa. Akoz i en keksoz ki isi tan senp pour fer. Me selman mon pou dir i en issue akoz dimoun in dir zot fatige ganny koze avek zot fanmir, akoz zot pe dir zot pa pe kontribye ase, or zot bezwen depans preski tou zot bidze lo en lakaz ki zot napa nanryen pour zot lekor ki reste. E mwan mon pa le sa pour okenn mon bann zabitan. Dezyenm pwen ki mon pou tous lo la, se ki mon anvi fer La Digue vin self-sufficient. Avek mon knowledge konman antreprener dan sa field ki mon ladan, mon konnen i posib pour mon fer sa pour La Digue. Akoz zis parey ler COVID ti tap nou, personn pa ti konnen pour dir pou arive. Ki nou'n war? Pri keksoz in monte, napa keksoz ki pe kapab mont La Digue, ti annan karantenn, e mwan mon pa anvi ki sa i vin en issue ankor. Pour lavi La Digue i vreman for, e mwan mon'n fer letour, mon kapab dir ou confidently, mon'n antre dan laboutik, en ti bwat dile 63 roupi. Dimoun pe dir ou, mon al ek 100 roupi laboutik, mon pa pou sorti avek de keksoz dan mon lanmen. I vreman for sa pri ki dimoun pe peye. Talios, nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. So, annou get nou bann Seselwa, parey mon dir, met dimoun avan politik, e sa ki mon annan plan pour fer. Thank you. Tik anba, tik tou anba pour Lasanble. Talios, nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Sa ti en progranm an faver kandida LNS Daniel Elson Gamael Marcelin. Prosen progranm i an faver Jonathan France Ernesta, kandida LDS. Fer Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Mon apel Kesha Gatien, en zenn e en zabitan La Digue. Mon pe reprezant pour Ser Frans ozordi, en zonm solid, en zonm ki'n pare pour travay pour nou isi La Digue. Pandan sa 5 an, anba ladministrasyon LDS, en kantite in ganny fer pour nou isi. Alors, zis mazinen, si nou annan en dimoun ki reprezant nou dan Lasanble Nasyonal, en zonm parey Ser Frans, kantite plis i kapab ganny fer pour nou zabitan La Digue. Alors ozordi, mon pe demann zot pour vot pour Ser Frans, vot pour LDS, pour en fitir pli zoli e pli prospere. Lo semen pozitivite avek LDS. Zabitan La Digue e Zil Pros, Frans ozordi vin debout devan zot konman en kandida pour LDS. Si nou gete dan sa 5 an ki'n pase la, ki pe pase la, nou pou vwar ki La Digue i sa zil ki'n pli benefisye atraver bann proze gouvernman, apar ki Mahé ek Praslin. La Digue nou'n vwar, si mon pou nonm enn de, STP, nou'n vwar lopital, nou'n vwar lasose, nou'n vwar menm planton kot bann peser in about vin refuel zot bato. E i annan lezot proze ankor, tel ki lekol ki an konstriksyon aktyelman, e ankor lezot ki dan pipeline pe vini. Mon apel Georges Radegonde, mon dimoun La Digue. Mon pans pandan sa dernyen 5 an ki'n pase, en ta devlopman mon'n war in arive La Digue. Lasose pe ganny aranze, kanmenm pa ankor fini konpletman, me selman i konvenab pour kapab servi konmela. I annan bann sistenm sewage ki pe ganny travay lo la, pe kontinyelman bouze. Mwan, sel keksoz mon annan pour dir tou Seselwa, sirtou Digwa, vot pour Ser Frans, kit Father lanmenm e no turning back. Mwan, Alain Niol, mon pare pour donn Ser Frans mon sipor pour sa eleksyon, akoz mon konnen Ser Frans i en dimoun ki pare, ki'n travay en kantite letan avek lazenes isi La Digue, e i pare pour travay pour dimoun La Digue ozordi. So, mon bezwen pare, mon pare pour mon donn li sa sipor. E an plis, avek Ser Frans dan en gouvernman LDS, nou konnen i pou siport sa gouvernman pour delivre. Akoz LDS i en gouvernman ki'n delivre en kantite pour La Digue pandan sa dernyen 5 an. Nou'n ganny en lopital ki state of the art. Malgre i annan dimoun ki pa'n oule sa lopital, nou ti annan en MNA La Digue, oubyen siporte pour nou ganny lopital, i fer petisyon kont lopital. Me mwan, si ou, bann proze koumsa, Ser Frans pa pou fer petisyon kont, i pou fer sir ki i pouse pour bann proze koumsa arive dan La Digue. Mon apel Robert Agnes, mon'n ne, grandi La Digue, mon'n reste La Digue tou mon letan, konman en zenn Digwa. Ser Frans in fer mon lekol, i en dimoun onnet, i en dimoun leker si lanmen pour tou zabitan, pour tou frer ek ser. Avek li, mon konnen La Digue pou bouz pli devan. E nou la, nou donn li tou sa sipor. En vot pour Ser Frans, pour en meyer Sesel ankor. Nou fer Sesel pli for, pli zoli. Mon apel Denise Cousin, mon en zanfan La Digue. Ser Frans osi, i en zanfan La Digue. Ser Frans, i en dimoun vreman dinamik, vreman vizilan. Avek tou lasazes ki i annan, nou konnen ki Ser Frans i pou kapab delivre pour li bouz nou Zil Pros pour kontinyen reste for e pli zoli. Donn konfyans Ser Frans, donn li en vot. Zabitan Zil Pros, nou bann zil i annan bokou potansyel. E se sa ki ozordi mon'n vin debout devan zot konman en kandida pour prosen eleksyon. Akoz mon'n pare pour al reprezant zot dan Lasanble Nasyonal. Alors, le 27 Septanm, fer konfyans dan mwan, donn mwan en vot, e ansanm nou a fer nou bann zil vin pli for e pli zoli. Fer Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Sa ti en progranm an faver kandida Jonathan France Ernesta, kandida LDS. Aprezan, se kandida SUM ki pe debout pour La Digue e bann zil pros, Jean-Yves André Mussard. SUM, Seychelles United Movement. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir makoki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi sanzman, nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met Mako dan State House san regre. Ser zabitan La Digue, mon apel Jean-Yves Mussard, mon en zenn ki pe stand pour La Digue. Zot tou zot in war mon grandi La Digue, zot in konn mwan byen, e mon pare pour mon kapab debout pour mon distrik e deliver sa louvraz. Enn mon bann gro konsern se ki kot L'Union Estate, nou war ki Grand Case pe pran letablisman. E nou tou nou konnen ki Grand Case i tonm anba leritaz. Mon pa war li i fair ki CEO L'Union i donn aprouvasyon Takamaka pour li vin ouver en biznes koumsa La Digue. Mon war li i ti a pli fer sans pour en zenn biznesmenn Digwa ek Digwaz. Zot ti a deservi dimoun La Digue e ti a menm zot anmenn sa reveni pour dimoun La Digue. Anba administrasyon SUM, nou pare pour nou met en District Council. En District Council i la pour nou rod en reprezantan dan sak sou-distrik. E sak reprezantan dan sa bann sou-distrik i pou la pour deservi nou bann dimoun La Digue. Nou pou travay konman en tim e ansanm nou pou la pour nou fer benefis nou zil. Anba administrasyon LDS, nou ganny nou en lopital. Selman ler nou pe get sa lopital, i zis en building, mon pa pe war ki vreman i pe deservi dimoun La Digue, akoz i mank nou manpower, i mank nou lekipman, e mon war ti kapab fer plis keksoz ki ti pou kapab benefis dimoun La Digue, e even bann touris ki vin La Digue. So, i bann keksoz ki anba parti SUM nou pou travay lo la, and nou pou osi kree plis louvraz La Digue. Eski ou'n pran letan pour get sa manifesto Marco? Eski ou'n vwar ladan pour ou, frer, ser Seselwa, kalite sanzman ki pe anmennen pour sa pei? Eski ou'n pas en letan pour rektifye sa? Pa bliye pour donn SUM ou sipor, donn Marco sa sipor e vot pour Jean-Yves. Mon annan en konsern ki mon'n remarke ki i annan bann louvraz ki pa pe ganny valorize. Nou tou nou met politisyen laba anler, me selman i annan bann mis, i annan bann ners, i annan bann fireman, i annan bann dimoun ki dan lavi ordiner toulezour. Zot pa pe ganny gete, zot pa pe ganny sa sipor ki zot sipoze pe gannyen. E mwan, mon pa war sa i zis, mon pa war sa i fair. E anba ladministrasyon SUM, nou la pour donn valer sa bann louvraz e fer sir ki zot pe ganny sa bon package, sa bon zouti pour zot kapab deservi lasosyete. Konman en zenn Digwa, mon anvi war ki annan plis linisyativ lo kote lazenes. Plis linisyativ an keksoz sportif ki involve lazenes. Par egzanp, i annan bann community work ki nou kapab fer zenn partisipe ladan. Zabitan La Digue, konman en zenn, Andreas Constance, mon pare pour mon donn Jean-Yves en vot, zenn. Vot pour Jean-Yves, pour en meyer lavenir pour nou. Jean-Yves i zenn, swazir en zenn ki pou kapab travay pour nou, ki pou kapab koz pour nou, pour La Digue. E keksoz pe evolye, La Digue sirtou, i depan lo nou zenn pour fer sa travay. Alor, donn Jean-Yves Misard zot vot. Zabitan La Digue, in ariv le moman pour nou met en zenn dan Lasanble. Mon demann zot pour ganny konfyans ek Jean-Yves, met li dan sa Lasanble pour li kapab fer son travay byen. Mon join SUM konman en zenn, akoz mon war ki La Digue i vreman bezwen en dimoun ki la pour stand pour zot, pour vin sa lavwa pour zot dan Lasanble e pour travay konman en ekip pour nou pti zil. Konman en zabitan La Digue, mon remarke ki en bon pe keksoz tradisyonnel in ganny perdi, e La Digue i en zil ki vreman touristik, e mon pe war nou pe tro moderniz La Digue dan sans ki nou pe westernize La Digue, me annan bann keksoz artizanal ki nou'n perdi, e mon war sa i vreman danzere akoz nou menm nou konman en nasyon Seselwa, nou en multicultural nation, and nou devret embrace nou kreolite. Sa mon pou emphasize, mon kapab vin fer sa latmosfer kreol tournen. Mwan, mon join SUM akoz mwan mon krwar ki pa zis La Digue, me selman Sesel antye, nou bezwen bann keksoz inovativ e bann keksoz ki nou kapab fer nou nasyon bouz devan. Tou zabitan La Digue, vot pour mwan, vot pour Jean-Yves Misard. SUM, Seychelles United Movement. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir Marco ki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi sanzman, nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met Marco dan State House san regre. Sa ti en progranm an faver kandida Jean-Yves André Musard ki pe debout pour SUM. Ou ti pe swiv progranm an faver bann kandida ki pe debout pour La Digue ek bann zil pros. Tou pwennvi ki'n ganny eksprimen dan sa bann progranm i pwennvi sa parti politik oubyen kandida e pa neseserman lopinyon SBC. Demen nou pou prezant ou progranm politik an faver bann kandida ki pe debout pour distrik Les Mamelles ek Mont Buxton.